Hello, mic test. Hello, hello. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Magrosaryo tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo nga Anak a bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Yan nasa. Pigunaman tala ngeni ding misterios king lungkut. Ing mumunang misterios ning lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya lang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Birhen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. San Antonio de Padua, Patron y Protector Celestial de Bulaon, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu na pu retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Birhen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. San Antonio de Padua, Patron y Protector Celestial de Bulaon, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning lungkut, ing pangapatungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Birhen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. San Antonio de Padua, Patron y Protector Celestial de Bulaon, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king lungkut, ing pamamusan nang krus Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu king api ning impyerno, yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu na pu retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Birhen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. San Antonio de Padua, Patron y Protector Celestial de Bulaon, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king lungkut, ing pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami iking makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami iking makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami iking makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami iking makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami iking makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami iking makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami iking makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami iking makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Birhen ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. San Antonio de Padua, Patron y Protector Celestial de Bulaon. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampon yumu, pamapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ban ring sukat a paintulutan a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios. balayan nang Apung Antu. Antimurin ing kapasalamatan da ri Barangay Captain Laverne Gopez, Mr. and Mrs. Roger San Agustin and family, Rene Medina, Eliza Gopez and family, Mr. and Mrs. Angel and Wilma Fernando, Ana Matilda Lalic, Isabel Manalang, Nong and Josie Fernando, Lorenza de la Cruz and family, Sam Zepog Beauty Salon, Parish Media Ministry, Fernando Gopez and family, Teofilo Torno, Julie Rivera Lee and family, Alvin Kembao and family, Rustico Sunga and family, Eric Gopez and family, Jesse Sunga and family, Merwin Bondoc and family, Rosen and Alma Limbitco, Cristina Bernie Gonzalez, Baby Herrera, Gianna Prea Catolico, Leonor Aguas Collis, Beatriz Tadena, Mr. and Mrs. Nestor Tayag and family, Jomen Pineda and family, Pineda and De Leon family, Esteban family, Ruben Herrera Sr. and family, Vic and Carmen Roaquin and family, Emily Nunag and family, Emiliana Galang, Grace Sison, Remy Fernando, Feliciano Canlas, Mia's Catering, Paulita Galang, Pinky Kembao, Architect Jeric De Jesus, Honorable BM Lucky Labung, Mrs. Rina Limbitco, Corazon Feliciano, Vener Miklat, Rodel and Leia Canlas, Kagawad Hilda Aguas, Engineer Arnold and Joan Arenita, Mr. Arthur Herrera and family, Mr. Antonio Limbitco, Mr. and Mrs. Elvin and Alicia Yumul, AT Yumul Construction, Mr. and Mrs. Ricky Bonifacio, Merlin Tayag and family, Kagawad Wency Sunga, Merlita De Leon, Ompong Tayag and family, Bong and Emily's Catering, Kagawad Noel Magtoto, Kagawad Zenaida Bundalian, Kagawad Alex Fernando, Mr. and Mrs. Adriano Canlas, Jaime Herrera, Mr. Bonifacio Gopez and family, Engineer Romel Limbitco, RL Store, Ridic and Eliza Lalic, Joan Conda, Erlinda Penicila, Aning Esposa, Luz Parpan, Ramon Baluyot, Corazon De Leon, Lito Laksamana, Roadways Logistics Services, Amelia Muldong, Mario Deraco Jr., Roslyn Valencia, Mr. and Mrs. Roberto and Conchita Canlas, Emerson Fernando, Mr. Antonio Fernando, SK Christine Duque, Michelle Torno, Ruby Rosa Rodriguez, Tereslin Construction, Riley's Printing Services. Antimurin para king special intention da ri Paulita Galang, Eugene Paul De Leon, RJ Serrano, Ariel Torno, Marian Atoy. Para king birthday intentions da ri Shayem Manlapas, Reverend Father Anthony Cortez, Aldrin Torno, Antonia San Diego, Grant Adriel Lumantas, Erwin Flores. Para king 51st wedding anniversary da ri Abelardo and Marieta Canlas. Para king malagwa dang kapaldanan da ri Viela Eloise Roaquin, Yesha Natalie Briswing, Edna Castillo, Gina Puno, Jessie Dizon. Para karing kaladua da ri Among Mar Miranda, Among Tix Ordonez, Among Bong Gopez, Among Rex Diwa, Engineer Alan Yumul, Fernando Timbang, Christian Dimabuyu, Lolita, Ines, Avelino, Leonilo, Angel, Fernando, Jerry, Eliza, Rodolfo, Andu Fernando, Felisa Bungay, Dominga, Jesus, Gregoria, Edgardo Kembao, Desa, Mary, Ernesto Laksamana, Jesus Laksamana, Ernesto Doria, Emerita Doria. King aldo iti pagmasusyan taya ing kafiesta nang San Antonio ning Padua, pari ampon doktor ning banal a kapulungan, at patulunan ning kekatamung barangay. Metung a bantug a santo, at ing kayang lagyu, metung yang paboritong personal a lagyu king mabilug a yatu. I San Antonio mibait ya karin Lisbon, Portugal. Kaybat nang meging kanon ding Agustino, kilub ding mapilan a banua, meging yang metung a Fransiskano. Alus metung ya karing migmula king orden ding Friar Menor o OFM. King mapilan a panaun, mibie-bie ya anting metung a ermitaño, angga king penandit a ing keyang makapasubaling kagiwan king pamanaral metuklas at megamit. Lalung-lalu na bandang norte ning Italia, a nung nu ya mekilala bilang martilyo ring heretiko. Ing mabilug nang bie, malalam ya pangayagyag kapamilatan ning lugud king Dios at king kaparang tau. I Papa Gregorio Kasiam, inaus neng ing mabie datukanan ning Banal a Kasulatan. At i Papa Pio Ka-12, bilalag neng doktor ning banal a kapulungan. Mete ya karin Padua kanitang 1231, king edad a 35. Lima mung banua kaybat nang mete ning fundador ning keyang orden, i San Francisco ning Assisi. Ding e mabilang a mala at milagrung meganap king keyang kutkutan karin king Padua, pengaintuliran da para keya ing titulung Maulang Mapangawa king Makapagmulala. Kambe nang San Antonio ning Padua, anting metung a pamilyang pupuri at pasalamat king Dios, talakad tamu at makiabe king dalit a pamuklat at prosesyun panlub. Anting metung a pamilya, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kaniting kapiestan ning kekatang patulunan i San Antonio, anyawaran tamu ing makapasubaling grasya, ing maging pakibat tamu karing mismung panalangin tamu. Ngana ning Ginu king Ebanghelyo, manalangin kayu, a padala yang dakal a talapag-obra king palutan, uling maragul ing obra, marakal mangailangan. Manalangin kayung parala yang talapag-obra king palutan na. I San Antonio, megobra yang miyamasamas para king ikaligaya ning Dios, ban ing palutan magapas at midaun king Ginu. Ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia, sisian tala ring agawa tang kakulangan, kasalanan, at misan pa anyawaran tamu ing lunus at pakalulu ning kekatang Ibpa. King mitmung kapakumbaban nga tamung sumisi, aminan ku king Dios a mapamakalulu. At kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, at pamanyapat marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. O lubus mayupaya ampon alang anggang Dios, king nuan a San Antonio ning Padua, pigkalub me king balen mu ing metung a matalas a talapanaral at talapamilatan king oras ning kalipitan. Alang-alang king pamamilatan na, atukyan mi lang mipnung katapatan ding tuntunan ning bie bininyagan, at kamtan ing kasopan mu king oras ning kaligaligan. Iti pu aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang propeta Ezekiel. Anak ning tau, ika tilduan da kang anting bante ning bale nang Israel. Potang damdam kang amanung babie babala ibat kaku, ausan mu la pansin king lagyu ku. Nung sabian ku king metung a taung marok, mate na ka, at ika naman e me dinan babala itang taung ita. Nung e ka magsalita ba ning taung marok, painggulut ya king marok at iligtas na ing bie na. Ing taung ita mate ya pin pauli ning pamikasala na. Dapot ika ing palsalanan ku king keyang kamatayan. Pero lipat na niti, nung ika inaus me pansin ing taung marok, at e ya pepainggulut king dewakan na, at e ya miyuman king marok nang panugali, mate ya uli ning pamikasala na. Dapot ika mismu akwa mung iligtas ing bie mu. Potang ing taung banal isakwil na ing kabanalan, ban dapat yang marok, at aku ibili ke king alangan a kabilian. Mate ya pauli ning pamikasala na, at ding dapat nang mitmung katuliran makalingwan na la. Dapot ika mipalsalanan ka king kamatayan na, nung warit e me pigpilitan inaus a pansin. Makanyan man nung inaus me pansin ing taung banal, ban e ya manabu king pamikasala, at e ya pin melaus mikasala. Mie ya pauli ning pamanyaus mung pansin kaya. At ika man, akwa mung iligtas ing bie mu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Karing sablang bansa, ipagsiag ku ing makapagmulala nang dapat ning Ginu. Karing sablang bansa, ipasiag ku ing makapagmulala nang dapat ning Ginu. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu. Dalitanan me ing Ginu, o metung labuad. Dalitanan ye ing Ginu, purian ye ing keyang lagyu. Karing sablang bansa, ipasiag ku ing makapagmulala nang dapat ning Ginu. Ihayag yu aldo-aldo ing kaligtasan a babie na. Ipamalita yu busal da ring bansa ing keyang ligaya, at karing sablang tau ing sabla nang mala. Karing sablang bansa, ipasiag ku ing makapagmulala nang dapat ning Ginu. Daunanan ye ing Ginu, ikong sapni ra ding bansa. Ing Ginu daunanan yeng ligaya at upaya. Daunanan ye ketang ikaligaya ning lagyu na. Karing sablang bansa, ipasiag ku ing makapagmulala nang dapat ning Ginu. Karing bansa ibulalag yu, mag-ari ya ing Ginu. Ya ing minye tetagan king labuad. Pekatibe ne pundasyun. King alang pamangabiran, ukuman no ring sablang tau. Karing sablang bansa, ipasiag ku ing makapagmulala nang dapat ning Ginu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo king kapulungan karing Corinto. Pablasang ing lugud nang Kristo, ya ing aplit a mumutus kekami. Ngening atalus mi ing katau mate ya alang-alang karing sablang tau. Ban keta ring mabie, e no sukat mie mu para karing karelang sarili. Nune para keya a mete at mipasublian mebie alang-alang karela. Manibat ngeni, uli na nita, ing paglalawe mi kenu pa man, e na agpang king mistulang asusukdan ning tau. At nung kanitang misan makanyan mi yang kinilala i Kristo, ngeni e na makanyan ing pamangilala mi keya. Ngana wari, ing ninuman makayagum ya kang Kristo, ya metung yang bayung lelangan. Ing launang pangatau linipas na, at bayu ne ing atyu ngeni keti. Iti ngan sabla depat na ning Dios, king kapamilatan nang Kristo, gewa na kung metung a kakaluguran, akung sadya nang kasalang, at penibala na kekami, ing gawan mi la namang kakaluguran ding aliwang tau. King aliwang pangasabi, ing Dios birian neng sinut ing keyang sarili, ing metung a yatu, kapamilatan nang Kristo. E na no gaganakan ding kasalanan da ring tau, at kekami ne peniwala ing pangabalitanan da ring tau tungkul king pangasaut da king Dios. Inya atiu kami keti bilang pekakatawan nang Kristo, antimong ing Dios mismu yang mamaus kekayu king kapamilatan mi. At ing kayausan a ipanasbuk mi kekayu king lagyu nang Kristo, anti ya keni. Sumut na kayu king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ginu yang maging ukum tamu, ya ing gawa karing batas tamu, ya ing maging ari at talapagligtas tamu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Leganasnan no ngan delawan Jesus ding balen ampong baryos. Tinuru ya karing karelang sinagogas, penaral na ing mayap a balita ning kayarian, at pepakayap no ring sablang atin sakit at karamdaman. Panakit na karing dakal a tau, kelunusan na la, uling balisa la at sure-sure. Anti la mo waring tupang alang pastul. Inya ngana karing keyang alagad, maragul ing palutan, dapot ditak la mu ring talapagobra. Uli nita, ipanalangin yu king makibandi king palutan, ing ipabalyang talapagobra para tumipun king keyang pupul. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Happy Fiesta kekatamu ngan. Viva Apung Anto! Viva! Viva Apung Anto! Viva! Ing kekatang kapiestan ngeni, metung yang pamilyar a kapiestan. Uling i San Antonio ning Padua, metung ya karing pekasikat a santo da reng orden da reng Fransiskano. Minsan, ating metung a lalaki, lalakad yang papunta keng pisamban. Kabang lalakad yang papunta king pisamban, lebasa na la reng anak a daranup a magpalimus. Melunus ya karela at sinulung na ing lakad na. King pamaglakad na pa, delanan na la reng grupung lalaki, miminum, mipate-pate la uling king karelang kalasingan. Meinis ya king ikit na. At inyang bayu ya mu miras king pisamban, king kantu, ikit nong makatipun karin deng grupung babai, ipapagmarites la. Inyang miras ya king pisamban iting lalaki, siniklod yang agad. At mengadi, ngana, "Ginu, obat karakal a mangailangan a tau? Obat karakal a taung mangailangan king grasya mu? Dening daranup, dening palpikasala, dening pate-pate. Ginu, nang gagawan mu ken king banua?" ngana. Sinuatan na ing Ginu. At kabang makasiklod ya, anti ya mung sinitsit ing Ginu king pilubluban na. Ngana ning Ginu kaya, "Atin na kung gewa. Nya pin pepakit ku keka ren," ngana. "Ikit mu na la. O ika, nanu nang gewa mu?" ngana. "Ikit mu na la. O ika, nanung gewa mu?" Aganaka ke iting kuwentu, uling king ebanghelyo ngana ning Ginu, "Manalangin kayu, na ing Ginu ning palutan paralayan talapagobra king palutan." Balu ye pu ing tutuki kanitang bersikulo na ning sinabi nang ayta. The next verse would be, ngana ning Ginu, "Ngeni tutubud da kayu," ngana. "Tutubud da kayu. Ban ipanaral ye ing mayap a balita king mabilug a yatu." Ing buri nang sabian nini, itang mismung panalangin yu, ikayung makibat kaniti. Ikayung makibat kaniti. Nanung malyari king palutan, makasadya na, reta pung ortelanu kekayu, aku pu, anak kung ortelanu, although e ku talaga megobra king asikan. Nanung malyari king palutan, nung the harvest is ripe for harvesting, pwede nang palutan, pero alang mamalut. Nung e mepalut yan, nang malyari, masira, mekad miuranan, masayang ing pilang bulang pipagobran. Nya, asnang kaimportante, ing ating magobra. E na nasa ning Ginu ing masira ing palutan. Pero akakit na ing maragul a pamangailangan. Inyang akit na ing maragul a pamangailangan da ring masakit at lalapit kaya, nang penamdaman na, ngana ning ebanghelyo, kelunusan na lang e mu nanu. Melunus ya karela, moved with compassion. Inyang akit na, melunus ya. Kutang, kapilan kayu pu tauling melunus keng metung a tau? O king ikit yu? When was the last time? Kapilan ka tauling menamdaman lunus? Aku pu nandin, kabang magsadya ku, inon keng TV, abalitan ku retang itang mig-crash eroplano king aliwang bansa, at lampas lang 200 ding mete. Nukurugo, ngaku, makananu la reng pamilya da reni? Melunus ka, wa. Pero angga na karin, nanung gewa ku, mekad, mengadi kung para karela. Ing lunus, e ya kabud kanu panamdaman. O ining pamialiwa ning amanung empathy ken compassion. Keng pung ebanghelyu at kareng kekatamu keng Banal a Kasulatan, e taya gagamitan ing amanung empathy. Pero nung mamasa kang self-help books, maralas damdaman me yan. Na ing pamialiwa, empathy and compassion. At tandanan ye pu itang homily ku 2 days ago. Palage ku pu, ali ye, uling dakal kekayu keni, bisita kayu pu, ne? 2 days ago, atin ku pung penaral, panamdaman mu ing panamdaman ning metung a tau. You share with his feeling. Nung nanu man ing kabilyan na, uling dinalan ke ing kabilyan a ita. It takes one to know one, ngara. So, empathy is knowing how it feels. Nung ing metung a babai manganak ya, ika menganak na ka, balu mu ing feeling a ita. And you share that feeling. Nung ing metung a tatang magkasakit deng itaguyud ing pamilya na at ika tatang ka naman at dinalan ka keng makantang sitwasyun, you share the feeling. That's empathy, to feel with the person. But compassion is something more. Atin yang sangkap ing compassion a ala ing empathy. Compassion is, it requires action. Atin kang dapat gawan. E ka kabud malulunus. Atin na kung gewa, ngana ning Ginu, kening lalaking mengadi. Pepakit ku na keka yan. O ika, nanung gawan mu? Nung ima ka at mangadi kang sana dakal la reng magpari ampo magmadre, sadya me ing sarili mu. Mekad idaun me ing metung kareng anak mu king pamagpari o pamagmadre. Nung mangadi kang salese na sana ing relasyun, sadya me ing sarili mu, mekad ikang gawang paralan ban salese iti. Nung mangadi ka, salese na sa ing kekayung organisasyun, keng pisamban, o king barangay, o king homeowners, sadya ka, mekad ikang mumunang ating daptan. Therefore, this gospel is not just a call to prayer. It is also a call to action. E ya mu kabud mangadi. Managkat ya namang atin kang daptan. Ing kekatamung pagpiesta ni San Antonio, minsan kanu, mipasawa ya king kesiasan da buntuk ring tau king Rimini, Italy. Ing Rimini, Italy, lugar de reng dakal a heretics. Deta pung ausan dang mali kapaniwalan, mali tuturu, mali sasalpantayanan. Mipasawa ya, e la bisang makiramdam keng turu na. Nang gewa nang San Antonio, sinuku ya at migmukmuk ne mu ampo mengadi? Ali ya. Ing gewa na, minta ya king lele, king bebe na ning ilug at menaral ya kareng asan. E ko bisang makiramdam, ngana karening eretiko. O sige, reng asan ilang aralan ku, ngana, menaral ya kareng asan. Ba, mekiramdam no man mu deng asan. Mitipun la reng asan keng arap na. Atin yang akit da reng tau iti, na e ya kabud namu sinuku, migmukmuk at mengadi. Ba, meintriga la, meintriga la. O ba't reng asan makiramdam la kaya? Mekiramdam na la naman at biklat do reng balugbug at pilubluban da kang San Antonio at king Ginu a panaral na. Call to prayer, call to action. Ing biasang siklaud king pamanalangin, biasa ya namang mamaralan king dapat. Nganang Saint Francis of Assisi, kaluguran neng San Antonio, ngana, "Preach the gospel at all times. When necessary, use words." Preach at all times. If necessary, use words. Nang buri nang sabian, ing mumunang paralan ning pamipasyag king mayap a balita, aliwa ing amanu, nune ing pamibiebie at dapat. Masikan tamung, misakitan tamung pamalita, ing masaya ing bie pisamban. Misakitan tamu, nung itamu mismu, pate-pate tamu ampo mipapanyira. Misakitan tamung pamalita, ing maganaka ya ing Ginu, nung itamu mismu, maimut at ala tang masabal, itamung talatuki na. Misakitan tamung mangading taimtim, nung sira ta dapat. Mangadi kayung paralayang dakal a talapagobra king palutan, nganang manabilin ning Ginu. Nung laus king lub tamu ing pamangadi kaniti, isadya tala ring sarili tamung maging pakibat karing kekatang mismung panalangin. At kaniti, kailangan taya ing pamamilatan at panalangin nang San Antonio. Nya itamu ngan, San Antonio ning Padua, ipanalangin mu kami. San Antonio ning Padua, ipanalangin mu kami. San Antonio ning Padua, ipanalangin mu kami. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Dios ausan na katamu ban maging banal at maging instrumentu ning kayang dibinung lugud. Lumapit ta ngeni keya king saup nang San Antonio ning Padua, nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king banal a kapulungan ning Dios at ding kayang pamuntuk, migatetagan la sana at sikanan manyese karing kawan a mipanibala karela at minuntula de sanang ipasyag ing mayap a balita nang Kristo karing sabla. Antimo ing gewa nang San Antonio, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ning gobyerno at pansibiko, magobra la sana king espiritu ning kasuyuan, at ipanlualu da sana ing karapatan da ring karelang sasakupan, at layung maging mayap a talasuyu karing sabla, king pamamilatan nang San Antonio, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing magkakasakit king bie, ding milelele, ding magdili-dili at madadarurak karapatan, damdaman da sa ring makiupaya ing karelang daing at saingsing, mipagkaluban la sanang kasnawan at katimawan king karelang daralanan a kasakitan, king pamamilatan nang San Antonio, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing deboto nang San Antonio at para kekatamu ngan, atularan taya sana king kayang pamibie-bie Kristiano, lalung-lalu na ing kayang lugud karing pakakalulu, ing kayang lingap karing masakit at mipaimburis, at ing masabal a karing mangailangan. King pamamilatan nang San Antonio, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kapatad tamung meyangu na bie, matula no sanang saganan ning Dios king pengaku nang kayarian, nung nukarin da kamtan ing tulang alang angga, kagum ning sablang anghel ampong banal. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni idaun tala king Ginu ring kekatang sariling kapagnasan at panalangin. Ibpa, balu mu ring kekaming pamangailangan, at ding miyayaliwang pamangailangan ding tau king mabilug a yatu. Mayaplak ka sana at pakiramdaman mu la ding kayadwanan mi, uling aduan mi iti king uli na namang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpang lubus mayupaya, ipanigapu ming mipnung kapakumbaban king kamalan mu, king nung makananu rang patutuan deting ain ing yayampang mi kaniting kapiestan nang San Antonio ning Padua, ing maligayang kayupayan mu, makanyan da naman sanang pakiabutan para kekami ing bunga ning pangakabus mi. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang pinandit at numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, uling birian meng mitutula ing banal a kapulungan mu king pamagmasusi mi king kapiestan nang San Antonio ning Padua. Ba me pin arinan tetagan king alimbawa ning banal a pamibiebie at ayatdanan kabiasnan king pamanaral king kekang amanu. Layun alingunan ing panigapu na at kapasalamatan keka. Uli nita, kambe ring sablang anghel at banal, daralit mi ing kapurian keka, alang tuknang ngaming kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampar kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo anggana king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Uli nita, Ibpa, ipanigapu mi, ipagkalub ampon pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban maging katawan ampon daya ning Anak mung i Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekaming pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa at kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging kaming metung katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen, Indu ning Dios, San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martir, kambe nang San Antonio ning Padua, a parangalan mi ngening aldo, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan at lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang talasuyu i Leo, ing Papa mi, i Florentino, ing obispo mi, Pasiano, ing obispo emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. At ding sablang tau a ikua nang tinipun ning Anak mu para keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak nula pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula at memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Nung masikan tamu lub lumapit king Ginu king panalangin, dapat makasadya tamu mu namang maging kapakibatan karing kekatang mismung panalangin. Iti grasya king panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu, mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Dake tamu king masayang paralan ning kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing pemintuan tikyan nang San Antonio, mapalad tam, itamung ausan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, ngening pagmasusyan mi la ring banal mung misteryo, ipanigapu mi keka ing saupan da kami sanang makapagsadya para king alang anggang tula a pepangaintuliran nang San Antonio ning Padua, king kapamilatan ning tapat a pamanyuyu keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At anti mu rin. Iduku yang buntuk yu para king bendisyun. Ing Ginu bendisyunan at ingatan na kayu sana, pakit ya sanang makatiman kekayu, at pagkaluban na kayu king grasya na, pakit ne sana ing lupa na kekayu, at pagkaluban na kayung kapayapan. Amen. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Viva San Antonio! Viva!